Allinchamusqas kachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, wawqemasis, wawqepanakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay t'uqpa illapaku nisqata imarayku kay suscriptor Alex Edgar nisqa mañarimun huk takiy kay takiy runasmanta chayman hina uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariman kay runa masinchista kay suyu Chilemanta qhelqerimuchuku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta takiymantawan chayman hina astawan yachasun imaynatachus paykuna kawsakunku kay takiyninkuwan llank'ayninkuwan. Kunan apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaski apachimuwanku paykuna kanku. Ula García, Carlos Morales Contreras, El Mensaje, Antonio Simón Sagües, Roberto Oscar Soria. Allinchamusqas kachunku paykuna kay kanalman, paykunapaj kay kanalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi qhawarikunankupaj, uyarikunankupaj. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus uyariy munanku, qhawariy munanku noqa apamunaypaj qhawarikunanchisman. Chayman hina astawan takiy runasta riqsisun. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo, hoy lunes les traigo al grupo Illapaku a petición del suscriptor Alex Edgar. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de Illapaku. También pedir a todos mis hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan de Illapaku para así conocer un poquito más a Illapaku, para también saber cómo es su vida artística. Ya anteriormente hemos leído biografías y todo, pero es también bueno que la gente comente sus anécdotas, si han asistido a sus conciertos o qué saben de ellos. Todo es bueno para así conocerlos. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Ula García, Carlos Morales Contreras, El Mensaje, Antonio Simón Sagües, Roberto Oscar Soria. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es escuchar y ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales, como también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir conociendo a más artistas. Vamos a ver y escuchar la canción Tristeza Incaica. En quechua, Incajpata Llakikuy o Incajpata Llakiynin. Como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina tukuy umachakusqaykichista, tukuy yachasqaykichista, imachus rich'arisunkichis kay takiy. Chayman hina qhelqarimuychis chaskista noqa ñawriytawantaq qhelqamusaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiy. Viento. Bueno, ¿qué puedo decir? Al inicio es como el viento con la paja juega, ¿no? Ese silbido que se forma entre los cerros. ¿Por qué digo con esa seguridad? Porque eso es lo que yo sentía de niña cuando yo iba a llevar la comida a mi padre a la mina, y cuando regresaba subía por los cerros, porque cuando iba entraba por un túnel, pero yo era muy traviesa, entonces quería subir por los cerros. Y ese silbido de melancolía, tristeza, eso es lo que recuerdo. Y de pequeña eso me transmitía, al mismo tiempo como satisfacción, como al mismo tiempo una nostalgia, una soledad, una tristeza, porque me sentaba en los cerros y escuchaba ese silbido y miraba al horizonte y me preguntaba muchas cosas que quizás ustedes no se han preguntado. Me preguntaba ¿qué hay más allá? Preguntaba eso yo dentro de mí cuando era pequeña. Pero al mismo tiempo decir que esta canción que Illapu interpreta es la canción de los incas, normalmente en la época del Tahuantinsuyo, como se puede decir, es cuando los incas hacían sonar sus flautas, zampoñas, para interpretar su tristeza, ¿no? Su dolor. Y eso es lo que a mí ahora mismo me transmiten, un dolor, ¿no? Una tristeza. Noqani llaqtamasisqay, taki imaynatachus wayrapis hina phukumusqanman hina. Noqa yuyarichiwan imaynatachus noqa huch'uy kashaqtiy mikhuna apaq kani tatayman qhuyaman. Chayman hina kutimuqtiy qhuyamanta urqu pataqta puririq kani, chaypitaq wayra phukurimun ichhuwan hina phullarisanmanpis hina wayraqa ukhuyta yaykuq. Chayman hina noqa chukuq kani urqu patapi, qhawaq kani karuman, imataq haqay karupi tiyani nispa tapurikuq kani. Noqa ukhuypiqa llakipis kanman hina, kusipis kanman hina, chayta yuyarichiwan. Chantapis nini, imaynatachus kay Tahuantinsuyupi inkasqa phukuriq kanku kay quena, tarka, zampoña, imarayku llaki kaqtinku paykuna hina takiq kanku. Chayta yuyarichiwan, ichapis qankuna astawan yachankichis, qhalqarimuychis kunan uyarikunallapuni takiyta, Y lo que más me gusta de Illapu en esta interpretación es que saben transmitir esa tristeza, esa tristeza que quizás los pueblos incaicos de hace muchos años, de la época del Tahuantinsuyo, expresaban su tristeza, como digo yo, con este tipo de canciones. Illapu, saben ustedes que es un grupo que tiene mucha trayectoria, son hermanos, tienen ese sentimiento ancestral, es por eso que ellos quizás tratan de transmitir ese dolor mediante esta canción. Al mismo tiempo, los instrumentos que ellos utilizan son todos andinos. También sabemos que ellos hacen música con todo tipo de instrumentos, no solamente andino. Eso es lo importante, que la música puede hacer un ritmo con variedad de instrumentos, pero de distintas culturas. Y eso quizás ustedes no pueden entender, pero yo sí, porque amo a todas las culturas, sin importar que sea blanco o negro, no me importa. Porque somos humanos, vivimos en un solo planeta. ¿De qué sirve que nos tratemos de odiar? Noqani llaqtamasisqay takiy runasman imaniman. Paykuna unayña takinku chayman hina kay takiypi ichapis Kay llakikuyta imaynatachus kay Tawantinsuyupi inkas llakiypi waqarikuq kanku, chayta ichapis kay takiwan paykuna riqsichiway munanchis imaynatachus paykuna takikuq kanku. Chayman hina noqa nini ichapis kay takiq runas astawan yachayniyuq noqamanta, astawan yuyayniyuq, paykuna unayña tukuy suyusman rinku takiyniwan, chayman hina astawan yachayniyuq, chayman hinataq paykuna takiykuna ruwanku tukuy laya instrumentoswan, tukuy laya culturasmanta hap'inku, chaqrunku, chayman hina sunqunchisman chayachimuwanchis kay takiywan. Ichapis qankuna niykichis imarayku kay hina riman kay warmi, noqa munakuni tukuy laya culturasta, imarayku noqa hina runalla, mana waj hinachu, kay pachapi kawsanchis wawqe hina, chayraykus munakuni. Kunan uyarinallapuni. ¿En algún momento ustedes se han preguntado cómo nació la música? Cómo antes solamente era así, instrumental. Luego empezaron a ponerle la composición, la palabra, como se dice, para endulzar o para hacernos sentir realmente qué es lo que transmitía. Pero este tipo de canciones a veces no necesita que tenga un contenido escrito, porque simplemente se siente ese dolor, ¿no? Noqa nini llaqtamasis, qankuna yachankichischu may qhawatapichus paqarimurqa kay taki, mana yachanichu, ichapis qankuna yachankichis. Chayman hina noqa nini, wakin runas qhelqanku arawita, chayman hina takimunku, astawan chayachimunawanchispaq sunqunchispaq, waqarikunanchispaq, kusirikunanchispaq, tusurikunanchispaq. Chayman hina noqa nini, kay takiykunas mana, kay takiykunas waqarinku instrumentos, chayman hina chayachimuwanchis, imarayku ancha llakiyqa, chayrayku sunqunchisman yaykumuwanchis, kunan uyarina. Ha sido un cambio, ¿no? A, no sé, a un año se puede decir. Es como decir, de la tristeza a la alegría. Puede ser que, como digo yo, en la época del Tahuantinsuyo, cuando algo pasaba también había una tristeza, pero al mismo tiempo había un nuevo comienzo que podía ser como esta canción, el huayño un poco más alegre, no lo sé. Noqa nini llaqtamas unay kay Tahuantinsuyupi ichapis wañupuq kanku, ichapis llakipuq kaq kanku, chayman hina takiq kanku kay hina llaki takiyta. Chayman hina kusikullankutaq, imarayku. Wañupuqtin tukukun, chayman hina musuq kawsay rikurimullankutaq, chayman hina kusikuytawan ñawpaqman rinku. O llakikuytawan tukukuytawan waq qallarinku Uj sumaj kawsayta chayman jina kusikunku ichapis tukuy runas tantakuytawan ñawpajman rinanpaj. Mana yachanichu qankuna ichapis yachankichis chayman jina qhelqarimuychikuna uyarikunalla. Wow, es una canción lleno de nostalgia, tristeza, Illapu, cómo hacen llorar los instrumentos, es maravilloso. Instrumentos andinos que nos transmiten mucha nostalgia y al mismo tiempo hacer imaginar cosas de la época del Tahuantinsuyo. Como siempre voy a dejar el canal de Illapu para que ustedes vayan a su canal a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando a los artistas y a Illapu. Llaqtamas chay hina uyarikunchis kay takiyta ancha llakiyniyuq tukuy waqachimusqanku kay instrumentos sumaq. Chantapis noqa nini uyarikamunaykichispaq sumaqta noqa saqesaq link canalninman kay Illapu nisqamanta qankuna rinaykichispaq suscribikamunaykichispaq munani nispa qomunaykichispaq chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichis chayman hina yanapasun kay takiy runasta. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi.